Чӑваш Енре педагогикӑра ӗҫлекенсене паян чысларӗҫ. Республика шайӗнче иртекен конкурсра ҫулталӑкри чи лайӑх класс ертӳҫине, педагог-психолога, вӗрентекене, воспитателе палӑртрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Ҫирӗп тӗллевлӗ, хӑюллӑ, пултаруллӑ, мал курӑмлӑ теҫҫӗ чыслава хутшӑнакан педагогика тытӑмӗнче вӑй хуракансем ҫинчен. Вӗсен сӑнӗсем йӑл кулӑпа тулнӑ, кӑмӑлӗсем ҫӗкленӳллӗ. Нумай ҫул хӑйсен профессинче ачасене юратса ӗҫлекенсене тӗрлӗ номинацире чысларӗҫ. Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрти вӑтам пӗлӳ паракан шкулта вӑй хуракан Елена Жагирева чи лайӑх класс ертӳҫи шутланать. Шупашкарти икҫӗр улттӑмӗш Антошка ача садӗнче ӗҫлекен Ольга Булыгина республикӑра чи лайӑх педагог-психолог пулса тӑчӗ. Вӑл ҫак профессие вуннӑмӗш класра вӗреннӗ чухне суйласа илнӗ. Ачасене тӗрлӗ йывӑр лару-тӑруран тухма пулӑшни питӗ савӑнтарать, малалла ӗҫлеме хавхалантарать тет. Ҫак конкурса эпӗ ҫӗнтерес шутлавпа килнӗ, эпӗ ҫӗнтернӗ. Малалла тата нумайрах ӗҫлетӗп. Ҫулталӑкри чи лайӑх социаллӑ педагог номинацире Ольга Гавриловӑна ҫитекенни пулман. Вӑл Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл шкулӗнче ӗҫлет. Педагог дебючӗ номинацире Красноармейски районӗнчи Трак шкулӗнчи Екатерина Кузнецова мала тухрӗ. Чи лайӑх вӗрентекен вара Учителем. Да, победителем республиканского конкурса «Учитель года Чувашии 2022» признана Ананьева Екатерина Владимировна, учитель английского языка муниципального бюджетного общеобразовательного учреждения средняя общеобразовательная школа номер 17. Шупашкарти 11-мӗш ача садӗнчи Анна Данилова чи лайӑх воспитатель ятне тивӗҫрӗ. Вӗсене дипломсемпе, парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Кӗҫех Екатерина Ананьевӑпа Анна Данилова Раҫҫей шайӗнчи конкурсра республика чысне хӳтӗлеме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Сергей Емельянов.